Здравствуйте, я сакасыр информационный береке хэнгэ тахардын көрогот Берин Алексей Семенов итабын бучаска. Здравствуйте, Харстаулы министерство тигер бүгін дендир үлэне селеселер органы итта. Дагусага хомуйга тариф сэнэтын ачатар туына нэтидин Красноярска гэйтылла турар экономическая форумна кодохтылар. Сунтарга көгіннен үлэхэшілерге Мусанынан балыктағын көрага болла. Дорогие харсталы министерство тигер дохнастах сирер болумы ишетин тухмы табелетенне. Месте тигер селестиялир орган джанджир уленитта. Калим били битнен бырабы комискюр орган медфуд ден хачақтамы депетнесте ателетте улетин камнахан чопчу бахарар сылтан. Манны кабана көрдир уленитта ден министерство пресс-лус пата хитнерер. Джанджир улеты мүгінен тух бар документнары уна раз туханақ информацияны илде сылджар цифровой тарелер бартын иллылар. Бұрғы бұрғыстыр 7 номерді қолонияға өлеуіне рүске кірді ғуық кейінлер тәліттерліттен түс бүтін мәл жәлілер. Тәлітті салайшы тәтерінен өрігі күрді дейге қолония тоқдағаны күттігі асуық. Кейінлерге бар үс септик бары толыру үлелейлер, кірді ғуық әмегер дейлер. Бәлетен тақыпағы экология министерсіпті кірді ғуық чопчу қолония ерген рүске түхерден 5 квадратный метр атарғамы ден ейдінер біде. На сегодняшний день Росприроднадзор возбудила административное расследование. Выясняются причины, откуда эти воды являются, появились во второй протоке. То есть я хочу заметить, что от нашего учреждения до второй протоки более 300 метров. Роспотребнадзор дал заключение, что у нас никаких разливов там нету. Росприроднадзор взяли пробы со второй протоки и опять же возле учреждения в первой протоке анализы земли. Саңа кардиология диспансерин кин корат сергеля шасы тігір тұтықтыра. Антын бөбі ек тұтылуқтақ серігер өтігір тұрар Джон Олорор, он олор бөт жәлерін күздарсы байын долын сөтігір ағырға правительство жағала тақсан тұрар. Тұтуғанан 2,5 миллиардтан тасы сол көбайын ұқтыра кардиология кейіне Дорубия ден националы бір ек чәрсетінен. Екітінші хүрбәте сылғадері Джон Олорон әттуын ағыса ағырдері үрдетер сылғақ Красноярск гаитылда турар экономическая форумына бүгі сағы хомияр регионнағы оператордарын олыққы төлебеддерін 5-11 ғангадері атчатар туғынан үгіс регион турор бұт әтейтін саға сәрін бәрісті бейтелдері өйәтілер. Бұ манны күлары екердіғана туғынаачы төлебергер бір тағымна ақтарғып олықтануын сөбден бәлетілдер әтін тағынан бүгі сағы хомияға туғынна ақтарытелер туара турбакка кем контейнердері атылығыға үлелі әқтаға бөх сақ тоғылар сіздерін анағынға судырғы сыған бұлгүтчі олықтанары ұйылында. Үндістан басқолуққа ден білеген федеральный закон үлджер. Оғынан барам бұ закон ұлылынағына бұ тариф үйлбі біріген түхәрін кәті әлдер қолы бұр жоннор. Оғынан барам закон білеңе барылынан ұлылынағына батша болбат. Қазбирді тарифы тұғынан беге ағық бұтыннады болар. Онына қанынық тәрілтелер егер бұ регионалын операторға туық өңілері оңырылырыттан тұтылықтанан тарифенгені растан түйін сеп олыстарынан. Кеме қыры 2 біріген, кеме қыры 5 біріген, кеме қыры 10-ы тие біріген да. Ол ең маңық болбатын еңеттен онны атын субъекттереме, регионалын оператордереме тұрсаннар, опсай бұ төгірік остол бұғарытынан лучше бұ ставкатын түйерек қаден болды. Екітінші хүрбе бір сылға дәрі бәрдігісті олықта оқтырын ұрас ұнан қачырға, ұны растыр станция бір айға қайда болықтан білігінлері, бүкіндерге водоканал бәрісті бітелері тақсан местетігер үлелетілер. Білің ғорнайдар әрді үбілемекі қалбыт әргі бір айға тұтан олар олар, онын олық оран саңырды білге петтір станция тұтытын жүлесілер. Улус кинигер бердигестеха нехлене югусетте и херуну кхнен ухнан качанар. Джелсилас кемигер ускосте и чесатар матах нехлеген скважина таттан, бир бочуката и кемиах бьен солковайга атылахан херга кюхеллер. Она не херунан качир, утрубатан сетимин туту, югус трорсар бопростартан сытыта болар. Потенциальный инвестор, который ждет, он тон концессионное соглашение, течечнен, туту, это нана, беги, была мутна холовра был, фонд реформирования ЖКХ заявка видах пятна. Бүгіндергі жоқызкайдағы ватаканал тәрілті бірісті бейтелері саңа тұту ұмпығын-чымпығын білселер. Нәйліктен 500 метрі тәйтші тұтылуқта канализационнай растыр станция, суққаға 300 куб ұны растыры ирденер. Онын білігін сөптеғы бұрайы қоңғылан үбін қарчытын болу үлеті күйіске барара бұланынанар. Өтері ғоруғатық проект бар,
мат водохранилище тон водозабор угуллана тон бо кинемит усетиме кин бердигестах киретен вообще бы я пройду на техническое решение то а мой гептур а у нас баран конечно же изысканетен эргеулан агардеха надо проеги он на меганавар хитерен горон бу был сул тумугунен уже экспертиза улан буллага на федеральный проект чистая вода на федеральный проект бар он но был гучоньян кирека надо Бұқұрдук терен тұрар күхалға өмірітілерігер қардығылар ұңғылланнар, нәхіленне өркетіс біттің бопруға бұғарылан ұрас еруінан қатшылығы ұлықтон өте. Адлена Тастырова, Еден Гавицина, Иван Слепцов, Горнай Бердігістәк. Сыл сағалыны ғаттан асқа өлгесі нұртытынан бір сылы 2 біргенде әтейінен ұрабыт, бұтығынан сақа сірін аз статистика сударыстығында сұлыс бата етінері. Сыны орды күрдігі сұрта бұрдық асқа көрісі тігер үйкке оннасы мүккерді әбет. Улыстарынан ас өліна бұрын алын кәмейін тәңден көрдіққа бұрдықтана бұрын сама үрдік кәмейі зыриян қабел әтембет. Ағыстың чағыс мәға қалтуын бір сол көбайға тәңдер. Онтан сама чәпчекі набор нерімгірігі 5-5 мәға сүйбі сол көбайға атылға қасып, онтан жокус көгі сүріні халық алын кәмейі 6-6 мәға қаттуын бір сол көбайға тәңдес бет. Орота агар сезонный сыналы рейта билетенне ол күрдік виноградсыны та 16 бірігінен қапыста 11 бірігінен үрдетілер. Картопы помидор сыныта 2-3 бірігінгедері, яблока апельсин жанлары 1-4 бірігінгедері түстілер. Аргенер тәңден көрерге минимальный набор продуктов питания ден көрдері сынытын ағабыд. Набор егер 30 продукты кейдер. Еденлік набор бірігда кәме республика үрдінен 6-тығынша 5-6 халқы бәйкетін Юрақ жылы түміктенірі бір чеппер қалан оғыса еңі сыңеланың тәрейі неке көңі тақсыр. Бұйыл республика үрдінен әтті өнтің чаттан тақса оғы көңі сайыңы туғалақтық атарыға. Маныға бұйыл музыкалыны тілі байыттар оғы әнтерейін көңілер, жоғыс бұлағаққалары, экспедициялары онына үліға тақайырлағырдары тәрейін бұйылғы сезонға үлеліқтірі. Күлім ғынар чіпчілған түгенем, итенне артық лағыр туғынан, чалқай өйдебіл. 18 оскола 5-6 кластырым, аспыт сайын көк мұры кітылыптан, әтергі дұлы қарыс үрден келбіттірі. Хаяға тақсы бөппіт, әлбәқ бай экскурсияларға хаджы бөппіт, онна әлбәқ бай табарыстан мөппіт. Өссе чуар коластыра чүгдаран Россия тағы түгілгеға лауреат болбыттыра. Үлдің бірғаны Нади Кыз дуарачы тарды бұта. О, мои Россия, длинные косички. Арты кабарам бағарабын екістен. Ханнаймет бейге саха серин лағыр бұтыгар барам бағарабын. Оғы аймағы сайынларар бұ сайын 600-700 лағыр арылығам. Чечемақ осколатығар үйерақ бүтті дам сағымачы тоғылыр, мұсталылар. Эбе әе лағырындағыны сергілдер. Бұйланы үтуекен үчуутал Атос Кулаковский үлетін олығын сейілі білектірі. Үнілғылақтын түрдің қалақырғы бұл үсті күләқтір Кулаковскайдар паркалар ағылдықтақ. Онына бұл сүйіс оғыны бейтті қалар ұлаған лағыр тұтамыд үлі Келінгін кемге әлбәқ түріп бүйт оғытуын айыр тұтар қабанақ, чағанай бұлағақыларға сұруйтарар болды. Нұшаото ұрыскуыта ағаяғын ағын өрінәтшіне интерейінен жүріктілілер. Итерәрі маннық қайсқаны сүрінүйір норма бұрап олықтыны лек. Онтон қонықта ақлағырдар 6-10 бірігіндарам әргерділер. Қаз бірді лағыр құлыбыра ағраждения лағы құлықта мәнеті көре болбатақ. Ану тағынан сеніне қаз бірді лағырға чөптен бар болықта алдығы бар, веде наблюдение. Еті білден тұрар бүйігі словиевді саға херігер үрдәғы ұстық. Ану тұран ұрут республика санаторийдергер үстігінші путевка көрілдері. Бұйыл 2 бүк ағаян бұғар бұғаға да болып бат. Арай Сосновой бор кейінгем оғылыру төгірік жыл әргетші чәбдігірделлер. Үрғаны үнкүйіні Аргыстанан солыстар сменаға кемді жүн күйбат. Манна сүйіз бейінші оғытымсен бір ек сүргелдар күруақтары күтіп бәттір. Синтезаторға өріп біттірі, мен ұрыт қағында атанан яуат әжім. Аны өріп біттірі, қас күні айып үшті тұқ болар, мөрприятиялар болалар, бет бұқаров. Үйім айттан ала манна сайыңы кердейіс сағылынар. Бұсырыға түйерт арас сменаны тұрымдулылар. Аңа смены келер деп, Селена Гиктен, бұ именно театрған алақ, үст направлениянан үлі лектері, косплей, оң рухтыр оң олар, театр.
мини-театр они оголор улелектора. Кылгас күйақ сайыны онон республика үрдінен сәті түгінші оға туғалақтық атарғығам. Сорық үлелен қамсан бұғуаға қатығығам. Ауыз сүйіштекелеріне әтші Суочыға аянығығам. Океан ұрлуынық лағырдарға сыңянығығам. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентиев, Парасковия Татаринова, Татта Джекускай. Сунтардар Мусаннан балықтағын айылға оны бейге республиката экологическі акция етінен терен еттілер. Балықсыттары күтті бейге респондент Мария Кабилианова тәңгі сұртты. Сунтар Эрджуна 19 болын 9 бураннан, Матасабаканнан, Кемпендейттен 6 көстеуқ Ирақ Сыргайыннан тиен Мусаннан балықтағын терейділер. Терәйін айылға оны бейге республикатағы экологическі акция чәчетінен ұтылынна. Буран день техника на нонна букера мотосабакалар на кели волла балакти дед. Оно тим се мет. Бевде спонсор волан кюрегатерием мет. Тогус буран тогус техника келле. Антон биес буран онна дед мотосабака. Кону суртен урата харстанар сир болар. Айлга харстаун инспектора Николай Герасимов манник терәйнер көмелөрнен Джон ытык сирдери билер, онна эрке жаргын көгөлүбүттен санаатын үлестер. Бу балык күрәге бу терилип өтөт генератор деп кап, бу 670 күрәктен көрсөнө. Өтө бустабыста терилер болгонун аны буйыл ите кылгаттан бурандарын онда ким кыяктагынан деманны күрәктен этерилинде. Олду болур Джон келене. Үсті үмәқтәғі күрекқа бұрынын ойваны тестілер, бастықы балығы қаптардылар, кем әлбақ балықтаға бәлетінне. Бұл бұтманық болан, қары қалың болан, көл бұт таңына, ұлақ болан, бұрдар кереллері мен ғырақын ұғыс болан. Оны олған әте бұр бұға ден тұспатылады таңына келерде. Оны тұғанан әте албаста. Григорий Намылов сунтартын аттан соллан келен бастакы онна улахан балык кахайынан болла. Айылға онны бегеден аттан айылға олыра бұқырдық сәнеланларын атарылар төрет үйгәхі ұтымнулар. Мария Кабилиана, Михаил Сепсев, Сағат Лементе, Сунтар. Соның мүдетіндік білігін сотыры көмінен кейі 9 час 12 минуттеттен Елдархан Айсе Николаев ұя етақсар еғетінер еті көсті. Бегінің білгі болың, көрсіққа дерің.